Aalisartut corona pissutigalugu aningaasanik annaasaqarput. Naalakkersuisullu matussusiinissaat Qaqortumi aalisartut piumasaqaatigaat. Aasaaneranimi saarullineruttornerani ullormut isertissinnaasat killeqarnerat malugineqangaatsiarpoq. Taamaateqavippoq. Taanna isertitariaqanngilaq. Kiisalu aallakaatitassiat marluk nutaat meeqqanut inuusuttunullu tunngasunik imaqartartussat KNR TV-kkut aallakaatinneqartalertussat pillugit ilanngutassiassaqarpugut. Soorunami aamma allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aasaq manna Kujataani saarulliit takkussimaleruttornerisa nalaani coronap ajornartorsiutaanera saniatigullu sulisussaaleqineq pissutaallutik saarulliit akiisa apparnerisa saniatigut Qaqortumi aalisartut ullormut tulaassinnaassaat killilersuiffigineqangaatsiarput. Aappaagu tunitsivimmik umiarsualiisoqassasoq coronalu pissutaalluni aningaasat annaasat Naalakkersuisut matussusertariaqaraat Qaqortumi aalisartut piumasaqaatigaat. Qaqortumi aalisartut ilaat Gerhard Jakobsen ningittakkat eqalussuarniutissani ullumi piareersaleruttorpai. Aasarmi saarullineruttormat ullormut tulaasinnaasat 20 tonsinut killeqarnerat malugisimaqaa. Taamaateqavippoq. Taanna isertitariaqanngilaq. Iluamik pisuugaluarpata isertaqarnerani annerissavigaluarpoq. Utaqqiligu, utaqqiligu, utaqqiligu takkimmat killilersuineq aallartippoq, taanna nuannersorsuunngivippoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Jens Immanuelsen ulluni makkunani Kujataani angalasoq aappaagu tunitsivimmik umiarsualiisoqarnissaanik Qaqortumi aalisartut piumasaqarfigaat. Tassa kissaatigaarput aappaagu arlaatigut iluatsitsissagutta umiarsuaqartitsisugut pinngitsoornani qularnanngilaq immaqa. Akuerineqarsinnaassagutta. Qaqortumi aalisartut aappaagu tunitsivimmik umiarsualiisoqartariaqarneranik piumasaqaataat akuerineqassanersoq aalisarnermut naalakkersuisup massakkorpiaq neriorsuutigisinnaanngilaa. Tassa taanna qinnuteqaat tunngavilik nalilersorneqartarama ullumikkut umiarsuit tunitsiviit pilersitsagaanni najoqqutitseqarpoq. Taakkulu malinneqartitsissapput soorunami akuersissuteqarnissaata tungaanut pisortaqarfiit taamatut qinnuteqartut akornanni taakku piumasaqaatit naammassineqarnissaannik aqqutit aallaavigalugit periarfissanik oqaloqatigiittarput. Ukioq manna coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni saarulliit tunisinnaasat angissusaat killilersorneqarnerat Qaqortumi aalisartut aamma aningaasanik isertitaqarniarnerminnut malugisimaqaat. Taama oqartut ajunnginnerpaaq corona aamma ajutoortitsivoq. Ajutoortitinngitsuugaluarpoq aamma annertunerusumik tuniaraasagaluarpoq. Taamaammat aalisartut aningaasatigut annaasaat Naalakkersuisut matussusertariaqaraat Qaqortumi aalisartut sinerissami aalisartut assigalugit piumasaqaatigaat. Tassa ima isortoqartuugunni ajunnginnerpaasagaluarpoq. Aalisakkat akii. Massakkut fabrikki appartikkiartorpai. Apparput. Allanngortinniit akit Naalakkersuisut qalliissaagaluarput aalisartunik ingerlatissanngorlugit. Coronalu pissutaalluni nunatsinni aalisartut aningaasatigut annaasaqarsimasut ikiorsiivigineqarnissaanut suliaq ingerlasoq naammassineqangajalersorlu aalisarnermut naalakkersuisoq aalisartunut akissuteqarpoq. Aap, Naalakkersuisut siunertaraat aamma aalisarnikkut saarullinniarneq aamma saattoorniarneq eqqarsaatigalugu tassani aqqutissiuusseqartariaqartut coronatiinnerani aalisartunut arlaatigut ikiorsiinissamut. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq Jens Immanuelsen Narsami Qaqortumilu angalareerluni Nanortalimmut eqqaanullu aalisartunik piniartunillu oqaloqatiginnikkiartorluni ingerlaqqissaaq. Aatsitassarsioqatigiiffiup Tanbreezip Killavaat Alannguani udialitsimik piiaanissaa Naalakkersuisut aggustip 13-ianni akuersissutigaat. Piiaanissamullu akuersineq Urani Naamimiit, avatangiisinit illersuiniaqatigiinniit NOAH-miit annertuumik ernummatigineqarpoq. Avatangiisinummi sunniutaasinnaasut pillugit nalunaarusiaq pisoqaavallaarsorineqarpoq. Nalunaarusiamulli nutaanik ilanngussassaqqanngippat nalunaarusiaq pisoqalisinnaanngitsoq avatangiisinut ilisimatooq nassuiaavoq. Uani qaqqami ukiuni qulini aatsitassamik aappaluttumik tassa eudialitsimik piiaasoqarniarpoq. avatangiisinut sunniutaasinnaasullu pillugit nalunaarusiaq kingulleq 2013-imi akuerineqarpoq, pisoqalisinnaanngilarli. Hvis VVM-rapporten stadig er korrekt, hvis der ikke er Avatangiisinut sunniutaasinnaasut pillugit nalunaarusiaq suli eqqortuuppat, allanik nutaanik nalunaarusiamut ilanngussassaqqanngippat, taava ukiualunnik pisoqaassuseqaraluarluni naammaginarsinnaavoq. Narsap Qaqortullu akornanni uranitalimmik aatsitassarsiortoqarnavianngitsoq aatsitassanut naalakkersuisup KNR-imut oqaatigaa. Uraninaamillu avatangiisinut sunniutaasinnaasut pillugit nalunaarusiaq 2013-imeersoq aallaavigineqarmat Tanbreez piiaanissamut akuersissummik pissarsinera akerlerilluinnarpaat. Pinnalaartorujussuuvoq una avatangiisinut sunniutissai 2013-imi tunniunneqarnikuusut aallaavigerpasillugit Naalakkersuisut nunanut atuinissamik Killavaat Alannguanut tunniussinerat. Nalunaarusiarli pisoqalisinnaanngitsoq avatangiisit pillugit ilisimatuup erseqqissarpaa. Så kan man godt miljømæssigt Avatangiisit eqqarsaatigalugit suliniut ingerlaannarsinnaavoq, allanngortoqanngilarmi. Aatsitassaq piiaannarnagu nunatsinni suliareqqinneqassappat avatangiisinut sunniutaasinnaasut pillugit nalunaarusiamik nutaamik suliaqartoqartariaqartoq Anders Mosbækip erseqqissarpaa. Vi siger, Aatsitassaq Kalaallit Nunaanni suliarineqassappat taava nutaarluinnarmik avatangiisinut sunniutaasinnaasut pillugit nalunaarusiortoqassaaq. I'll pass over to Nikolai, who's next. Avatangiisinut sunniutaasinnaasut pillugit nalunaarusiami allassimavoq 0,5 millioner tonsinik aatsitassanik piiaasoqassasoq. Tanbreez 1 million tonsinik annerusunik aatsitassanik piiaaniarluni 2015-imi aalajangeraluarpoq. Tamannalu Naalakkersuisuniit ingerlaannaq itigartinneqarpoq. Uraninaamik Killavaat Alannguani aatsitassarsiortoqalerpat mingutsitsisoqarnissaa ernummatigaat. Aatsitassanullu naalakkersuisup marlunngormat ima tamanna akissuteqarfigaa. Naalakkersuisut akuersinavianngillat nalunngikkuni avatangiisinut sunniuteqassasoq ajortumik. Soorunami isumaqaratta misissuinerit naammattut, isumaqaratta avatangiisinut sunniutissai aatsitassanut inatsimmut kalluaanngimmata akuersisugut. Piiaanissamut akuersissut aatsitassarsioqatigiit Tanbreezikkut Naalakkersuisullu suli atsioqatigiissutiginngilaat. Coronavirusimik pissutigalugu Tanbreezimi piginnittoq Greg Barnes Australiamiit nunatsinnut apisissinnaanngimmat. Nunatsinni meeqqat inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut ikiorniarlugit Naalakkersuisut sulinerminni iliuusissatut innersuussutaasuni 16-iusunit meeqqat isaanniit suut pingaarnerunersut NAKUUSAmi ilaasortamit tikuaasitsivugut. Innersuutigaarput. NAKUUSAmi ukiuni kingullerni sisamani ilaasortap kissaatigaa innersuussutini 16-iusuni meeqqanut atugarliortunut unnukkut ornittagaqalernissaanut innersuussutip piviusunngortinnissaa. Meeqqat sumiginnakkat soorlu atugarliortut angajoqqaaminiikkusunngitsut tujormisut soorlu unnuakkut ornittagassaminnik pilersitsisoqarnissaa qangalu eqqarsaatigisarpara. Kiisami neriuppunga piviusunngussasoq. Meeqqammi unnukkut ornittagaat unnukkut aqqanernut matugaangata meeqqat ornitassaaruttarnerat NAKUUSAmi ilaasortaasup maluginiarsimasaasa ilagaat. Matunerisa kingorna susassaqarullutik soorlu arlaannik misileraarusuttut qanoq misileraaneri inupiluuserneri soorlu takkussinnaasarput. Unnuakkut ammasartumik pilersitsigaluarunik aamma tamakku inupiluuserniakkuinneri misileraaneri soorlu tamakku ikilisarneqarsinnaagamik tamanna tungaatigut ammasartumik nutaamik ammaagaluarunik unnuakkut ornittakkanik. Sakkussatut innersuussutaasut ilaat tassa kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut pineqaatissinneqarsimasunut pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi iliuusissamik pilersitsiniarneq Leo Pedersen Jørgensenip aamma isumassarsiatsialaasoraa. Tamannalu ima tunngavilersorpaa. Politiit imartatulillu isumaginnittut suleqatigiillutik ikioqatigiissinnaasut kinguarsiutitigut atornerluisut suliarisalissuai, ikiorlugit, inuttut affassarlugit, qaqiteqqinniarsaralugit, inuuneq ajunngitsumut ingerlatinniarsaralugit. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisunut pineqaatissiissutit qaffanneqarnissaannut innersuussut Leo Pedersen Jørgensenip minnerunngitsumik taperserpaa. Taanna pingaarnerpaaq ilaanniippoq pineqaatissiissutinik qaffaaneq. Tassa meeraq illersorneqarnera annertuniarpat taanna atornerluisimasoq pineqaatissinneqarnera annertunerusariaqarpoq. Taanna pingaarnerpaavoq. Massakkut nunatsinni pineqaatissiisarneq atornerluinerup tungaatigut annikippallaarujussuarpugut isumaga. Meeqqat inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut ikiorniarlugit suliniuteqarnermi sakkussatut innersuussutit 16-it knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Maannalu nutaarsiassanik naatsunik nutaarsiassiissaagut. Nuummi Betoncentralen ApS-imi sulisoq pingasunngornermi nalunaaqutaq 15.00 qaartoortoqarneratigut ajoquserujussuarpoq. Sulisoq sisamanngornermi Rigshospitaliliaaneqarpoq ajoqusernerminut suliaritikkiartorluni. Ilaatigut allerui napisimapput uluaanilu saarngit ajoqusersimallutik. Qaartiterutissaq siusinnerusukkut qaanngitsoornikuusimasoq sulisup qanittumi assaassummik ujaqqanik piiaanerani qaarsimassangatinneqarpoq. Sulisoq ajoqusersimagaluarluni peqqissutsimigut patajaatsumik inissisimasoq Betoncentralip pisortaa Nikolaj Mogensen Sermitsiaq AG-mut oqaluttuarpoq. Sullivinnik nakkutilliisoqarfimmit ajutoorneq pillugu misissuititsisoqartoq Sermitsiaq AG ilaatigut aamma allaaserisaqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat UNICEF-ilu suleqatigiinnissamut isumaqatigiissusioqqaarneraniit ulloq 31. august 2020 ukiut qulinngortorsiorlugit Nakuusap pilersinneqarneraniit meeqqat ataasinngorpat qalipaatigissumik arpaqatigiissillugit nuannisartinnerisigut malunnartitsiniarput. Nunatsinni illoqarfiit arfineq-marluk arpatsitsiffiussapput. Aaqqissuussinitsinni ingammik meeqqat inuusuttullu nuannersumik misigisaqartinneqarnissaat siunertaraarput, Mia Skifte Lynge Nakuusami ingerlatsinermut aqutsisoq oqarpoq. Paasissutissat sukumuinerusut Facebookikkut imaluunniit nakuusa.gl-imi takuneqarsinnaapput. Ittoqqortoormiiliarniaraanni Island aqqutigalugu Islandimit aqqutigineqaqqaartaraluartoq Islandimit pisariaqanngitsumik angalasoqaqqusaannginnera pissutaalluni tamanna periarfissaajunnaartoq. Taamaammat Ittoqqortoormiinukarniartunut kulusukkoorluni angalasinnaanermik pisortat immikkut ittumik aaqqiissuteqarput. Tamannalu angalasussap aningaasartuuteqarnerulerneranik kinguneqarpoq. Nivi Lorentzen erneralu ataatsimik ukiulik Tasiilamiit Ittoqqortoormiinut pingasunngorpat angalaniarput. Nalinginnaasumillu Islandikkooqqaarnissaat periarfissaajunnaarmat angalanissaat akisunerulerpoq. Ingasagilaarpara taamatut angalanisarput akisutigisinnaammat. Nivi Lorentzenimi Ittoqqortoormiinut ernini ilagalugu angalanissaminut billetsinik aggustip ulluisa pingajuanni inniminniigami Kulusummiit Islandikkoorlutik nerlerit inaannut angalanissaat katillugu 6262 koruuninik akeqarpoq. Islandikkooqqaarnerli periarfissaajunnaarmat Kulusummiit nerlerit inaannut billetsit katillugit 21.311 koruuneqalerput. Paasisinnaanngilara taannartaassaaq taama akisutiginersoq aali 2 tiimiinnaq ingerlasussaasugut. Billetsersiani 21.311 koruuneqarneri erneratalu ataatsimik ukiullip billetsia Kulusummiit nerlerit inaannuunnaq 10.000 koruuneqarnera ingasagalugu Corona Hotlinemut saaffiginnissutigisimallugulu oqaatigaa. Suliunnaartussaagami inissinni anisussaallungalu paasiniaapallakkami soorlu taama aki ingasatsiginersoq meeraaqqat ataatsimik ukiulik nammineq issiasussaanngippat taama sooq akisoq tigusisinnaanersoq. Paasiniareeramilu Kulusummiit nerlerit inaata tungaanut bilitsissiaasa akii appartinneqarput, inersimasumut 10.314 koruuneqalerluni, meeraaqqamullu 1.000 koruuneqalerluni. Suna tamaagooq tassanngaannariasaarnikuugami, Islandikkut angalanissaq matunikuulluni tassanngaannaq, akimik tunisiinnapajussimagami meeraaraq, akii tamakku eqqarsaatigineqarnatilluunniit. Islandimut pisariaqanngitsumik angalasoqaqqusaanngimmat Kulusuup nerlerit inaatalu akornanni timmisartukkut aqqummik nutaamik pilersitsisoqarpoq. Pisortaniillu taama aaqqiissuteqarneq akilersinnaasariaqartoq corona pillugu allattoqarfiup aqutsisua Niels Ulrik Winther paasissutissiivoq. Immikkut ittumik aaqqiinitsinni angalanerit sapinngisamik aningaasalersorneqartariaqarput. Naallu namminersorlutik oqartussaninngaanniit aningaasarsiutigineqanngikkaluartoq immikkut ittumik aaqqiineq akilersinnaasariaqarpoq. Kulusummiillu nerlerit inaannut aqqut nutaajummat akigitinneqartut akisugisassaanersut apeqquserlugu corona pillugu allattoqarfiup aqutsisua oqarpoq. Islandikkoornerminngaanniit ajoraluartumik akisuneruvoq. Aqqulli taanna Kulusummiit nerlerit inaannut maanna atuuttoq siornatigut atuunnikuunngilaq. Taamaattumillu nalinginnaasumit akisunerusoq oqaatigiuminaappoq. Nalinginnaasumimmi aqqutigineqarnikuunngimmat. Akilli angalasussat pinerullugit eqqarsaatigilluagaanerusinnaagaluartut Nivi Lorentzen oqarpoq. Immaqa eqqarsaatiginnequlaarsinnaagaluarpaa akikinnerusumik, pitsaanerusumillu aki aaqqinnissaat. Kulusumiit nerlerit inaannut immikkut ittumik aqqutaagallartoq septembarip qaammataa ilanngullugu atuunnissaa naatsorsuutigineqarallartoq corona pillugu allattoqarfiup aqutsisuata Niels Ulrik Wintherip ilanngullugu oqaatigaa. Allallu Kulusumiit nerlerit inaannut angalasussat taamak nalaataqarsimappata corona pillugu allattoqarfimmut saaffiginnissinnaasut taassuma aamma oqaatigaa. Japanip ministeriunerata 65-inik ukiullip Shinzo Abep peqqissutini pillugu tunuartussanngornini nalunaarutigaa. Nutaamik ministeriunermik nassaartoqarnissaata tungaanut sulissalluni nalunaarutigaa. Anguniakkama suli naammassinnginnerini suliunnaarnissara anniaatigaara. Japan nunarsuarmi nunani aningaasaateqarnerpaat pingajuattut inissisimasoq Shinzo Abep ukiuni arfineq-pingasuni ministeriunertut atuuffiginerani politikkikkut aalajaassuseqarnermik ukiorpassuarni takuneqanngitsumik akuuffigisimavaa. Shinzo Abep partiia konservativiusoq LDP Abep kingoraartissaanik taamak aalajaassusermik pilersitsisussamik taarserneqassasoq DR-imi naliliisartup ilimaginngilaa. Japanimi ministeriunerni sivisunerpaamik Shinzo Abe issiasimavoq. USA-mi coronavirusimik tunillatsinnikuusut Johns Hopkins Universitymi ilisimatuut malillugit sisamanngornermi 5,86 millioniusut nalunaarutigineqarput. Maannamullu Amerikamiut 180.000-it sinnerlugit coronavirus toqqutigereerlugu. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimik USA ajornerpaamik eqqugaavoq. Nunarsuarmilu tamarmik nappaammut toqusut 20 procentii USA-meersuullutik. Nappaammillu toqusut nunap immikkoortuani New Yorkimi amerlanerpaapput. USA sakkortuumik eqqugaajuarsinnarpoq. Anoraasuarsuaq Laura USA-p oqaluttuarisaanerani aatsaat taama sakkortutigisunut ilaasoq Amerikap nunataata kujasissuani angutereersoq inoqarfippassuarnut aseruititerivoq. Anoraasuarsuaq sialussuarujussuartitsivoq. Sakkortunerpaaffianilu tiimimut 230 kilometerit angusarai DR-imit saqqummiunneqarpoq. Louisianami takusinnaavasi qanoq aseruatiternerit annertutigisut. Soorlu aamma assilisani ukunani takusinnaagipput Texasimi illut aseruatitersimaqisut. Sisamanngornermilu suli innaallagiaqanngitsut suliarineqaleruttortullu AP-mit allaaserineqarpoq. Aallakaatitassiat marluk nutaat meeqqanut inuusuttunullu tunngasunik imaqartartussat KNR TV-kkut ataasinngorpammiit aallakaatinneqartalissapput. Taakkuttaaq aamma raatiukkut toqqaannartumik aallakaatinneqartassapput. Issittormiuaqqat Kaju peqatigalugu meeqqanut tunngassuteqarnerusoq TV-kkut ataasinngornikkut tallimanngornikkullu aallakaatinneqartassaaq. Inuushow inuusuttuunermi aqqusaartakkat sammillugit inuusuttunut aallakaatitassiaq aliikkutassiaanerusoq pingasunngorneq unnukkut TV-kkut aallakaatinneqartassaaq. Aamma raatiukkut ataasinngornermi tallimanngornermut tusarnaarneqartarsinnaalluni. Inuushowimi saqqummiisuusassapput Pipaluk Egede Poulsen, Inuk Ostermann Sørensen, Mali Hermansen aamma Pipaluk Lynge Rasmussen. Issittormiuaqqanilu saqqummiisuusassapput Inuk Ostermann Sørensen aamma Mali Hermansen. Tamakkuupput uagut nutaarsiassaatigut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut nittartakkatsinnilu knr.gl-imi malinnaavigisinnaavasi. Tassuugu silassamik ilimasaarut Paninnguaq Kristiansenimit saqqummiunneqassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.